dari Abraham, tambah ka dalam kitonyo. Danai sabatang. Dari Jalelo. Ucapan salamaik bagurau dari Nyiak Lelo jo Mak Nai. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai datang pado malam. Tapi jan takajuik pulo nak, den. Nan Nyiak Lelo kamari sakadar mangawani Mak Nai untuak malapeh taragak, nyo ndak pai basaluang, cuman pai bagurau dan malapehkan taragak. Macam dia, nah, macam dia. Bapak Yaya. Inyiak Lelo. Inyiak Lelo kamari, pai bagurau atau pai malapehkan taragak kadusi dari Bapak Yaya? Lai taragak juo anai jo Ijui, disangko alah lupo salamonyo. Oi, bialah gantiang, oi, anai asa jan putuih. Sahalai banang nan sayang tinggakan juo. Di malanyo kini batu basa di manyo kini. Nyiak Lelo mangawani urang nan ndak takuik. Biasonyo Mak Nai kamari lah surang sajo. Oi, antah apo Nyiak Lelo namo panyakik. Oi, dukun maubek nan kanduang, oi, damam pulo. Antahlah di den, oi, Mak Nai kalau co iko. Oi, lai datang ondehnya dari Agam. Dek Inyiak Lelo tukang saluang samalam ko. Cari sahari deh danai denai mandamam. Oi, kunan bapisah dek kanduang, oi, lamo-lamo. Cari sahari nan kanduang denai mandamam. Mandanga niko badendang. Cuman ado nan aneh. Apolah sabab? Etek nan babaju ijau nan dakek pintu tu, kan bagalak-galak manih nyo mancaliak tukang saluang. Ajo ndak tahu Nyiak Lelo. Ah, apolah sabab? Op. Etek, etek sia namo etek? Ako dari etek nan disalami dek Nyiak Lelo tadi, dari dapua. Kalau jo Mak Nai ko, lah lamo basuo. Alun kamari tadi. Dia puah lah basobok juo. Berarti lah kenal lamo. Jan salah-salah tu Nyiak Lelo. Lah kenal lamo. Oh. Galak, mobil, mobil galak. Iyo kecek mintuo, eh. Iyo kecek etek sabanta ko tu. Dulu tu ka dibawonyo awak. Tapi ndak jadi. Ndak jadi. Tek, alhamdulillah, lai bajaleh kan. Tadi awak mako heran, dek awak alun tahu, dek mancaliak Etek galak-galak manih jo kawan awak tukang saluang ko, kok ado ah. Kiro mantun baru ko, lah tahu ah. Dari Cik Lelo. Yo, jawek. Oi, nan bakandak baju lalah dibari, dek Inyiak Lelo nan nai danga malam ko. Oi, tantu Etek tu pandai galak-galak manih. Mancaliak calon minantu tak jadi tu candonyo. Harap den inyo dah kana di mari-marinyo. Papa Yaya, kan lah tadanga. Lah lansuang tajawek dengan sindirinyo partanyaan Papa Yaya tadi. Awak ndak manga-manga, awak maantakan kawan. Ah, minantu Etek tu aja. Tek, iko duo, Tek. Ah, minantu Etek. Tadi kasaleo, kiro iyo tu. Oh. Oh. Nyiak Lelo, Papa Yaya, kalau Etek nan disalami dek Nyiak Lelo tadi tu sangaik ka elok. Elok urang. Cuman anaknyo nan dak elok. Nyo nuntuik awak. Patapek kandak, Inyiak Lelo lai kamari lai tu mah, Inyiak Lelo. Tapi bukan jo tukang saluang, jo minantu Etek tu nyo kamari. Dek Inyiak Lelo dek kanduang lai kamari, jo minantu Etek bana ondeh samalam ko. Mamandang sajo dek kanduang dek lai labiah, labiah baraso dek kanduang. Kalau dek Papa Yaya, Nyiak Lelo. Dan nai, nan anak Etek ko pun elok. Eteknyo elok, dan anak pun elok. Itu mah buktinyo, kalau dak picayo. Tanggal 30 Sabtu malam Minggu barisuak, sakaligus kami undang dan nai sarato Nyiak Lelo bagurau samalam suntuak di Sungai Tarab dalam rangka pernikahan anak Papa Yaya bana. Dan anak Etek ko manyumbang suaronyo bisuak. Kalau dak picayo, ah, datang, ah. Astagfirullah. Banyak kironyo nan alun tahu, walaupun awak sairiang jo minantu Etek. Ruponyo Etek nan awak salami tadi, nan babaju biru, nan babaju ijau di balakang. Induak anak jo nan badendang nan sadang makan ko kiro. Baru tahu ah. Untuang minantu Etek tu ngecek. Dan Bapak Yaya, jan lupo Sabtu malam minggu kito bagurau di Sungai Tarab dalam rangka pernikahan anak Bapak Yaya, kan. Basamo Lucy, anak Etek. Basamo anak Etek. Tata Jeneta dari Payakumbuah dan lain-lain. Nyo dak tukang sandang deh. Nyo minantu etek. Nah, ko mamak. Kalau pai basaluang bajalan surang. Kalau malam kini ado niaik nan khusus. Bapaham lah, Lela. Dah tu bajalan. Minantu etek Nyiak Lelo, elok dangakan. Oi, pasan denai, oi, Mak Nai, oi, samalam ko. Kok nyampang pulang beko, Mak Nai, ka Parambahan. Manompang denai Nyiak Lelo, oi, lah sangaik palo. Ah, kalau itu beko dipikia. Aman. Cuman, Nyiak Lelo batanyo, nan dakek tukang saluang nan bakacomato kan. Lai bisa awak numpang ciek, nak? Bisa, nak. Duduaknyo Lelo batampuang di nan tanah, samo bagurau jo Anai samalam kini. Jikok Nyiak Lelo kini ko ka manumpang, mungkin di tabek Nyiak Lelo mandi pagi. Up. Ah, Jun. Oh, Jun. Tabek tu, Jun, baraia gadang dalam atau lai kariang? Kalau lai kariang, suko Nyiak Lelo. Tapi kalau baraia gadang, Nyiak Lelo ndak pandai bakacimpuang. Baraia tak kariang. Bialah kami, kami badendang kini. Jikok lai pandai Nyiak Lelo kini manakok. Sadang baalah tu kini aia ko kini. Ah, takok lah, Nyiak. Kiro-kiro surang baa kini. Galak, Bai. Nyiak, ado perbedaan salero awak kiro, sungguah pun kito sairiang. Tu mah, Inyiak suko nan kariang, awak ndak. Ah, suko nan lambek. Suko nan lambek. Yo, pokoknyo ndak kariang. Jikok si Anai tu kini suko nan basah, baitu bana Anai sajak dulunyo. Lah jaleh ilang, oi, indak ado baa, oi, bedo nan lain, oi, Anai, oi, nan mambao, oi, ragu dininyo, oi, ampak di malah di manyo. Ah, kalau antaro Lanai jo Nyiak Lelo tu ma nan nyato lah tarang. Suko nan kariang, ado suko nan basah. Kini Papa Yaya, Pak, kiro-kiro. Papa Yaya, salero Papa Yaya, Pak. Kariang, basah, lambok. Kok Papa Yaya sukonyo nan lambok-lambok. Baitu bana lalai sajak dulunyo. Jo Inyiak Lelo atinyo lah denai takok. Tarang saruaso tu kini, oi, pangantanyo. Ka mamasi kamba Nyiak Lelo, oi, pangantanyo. Bang Dul. Nah, tu mah Ijui nan tahu kama condong salero Papa Yaya. Kalau tadanganyo lalu, ah, ulang lah baliak, Jui, baru. Nyiak Lelo. Jun. Ka saraso tu ndak mungkin. Batang Selo aianyo gadang. Inyiak tapi suko. Ha, kalau buliah pintak jo pinto, yo ka tabek je lah, Jun. Tabek. Inyiak tak pandai bakacimpuang. Saraso tu aia gadang. Lai ko pandai bakacimpuang di nan kariang. Ko lai pulang lah kito lah pagi beko. Awak lah baraja jo Papa Yaya, lah nyo tunjuakkan. Nah, awak cubo-cubo, raso-rasokan namuah tu. Raso-rasokan lai. Didanga urang nan kanduang, oi, sakuliliang. Kangalau indah nan kanduang, oi, ko lagunyo. Sungguah bakacimpuang inyiak, oi, di nan kariang. Oi, basah juo, oi, inyiak kasudahannyo. Di ma lah nyo kini hilalai, di ma lah bamain. Kok ka nan inyiak Nyiak Lelo, oi, lah ka manompang. Mandi di tabek kariang, ondeh lah ko jalehnyo. Mungkin dek ulah Nyiak Lelo ndak pandai baranang. Mangko ka tabek kariang iko manumpangnyo. Oi, karam den dinyo nan kanduang di ma-nyo. Alah, kita tinggalkan dulu. Kandak dari Bang Zul, Icun Papa Yaya, Aia Putiah Satakuak. Dan berikut kita bari kandak dari